Пысӑк должноҫри ертӳҫӗсем патшалӑх хыснинчен укҫа вӑрлани час-часах тӗл пулма пуҫларӗ. Пӗлтӗр кӑна пирӗн республикӑра 12 ертӳҫӗ коррупционер пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, тесе пӗлтерчӗ Шалти ӗҫсен министерствин экономика хӑрушсӑрлӑхӗн тата коррупцие хирӗҫ тӑракан управленинче ирттернӗ пресс-конференцире. Пурнӑҫ тӑнӑҫлӑхне ултавҫӑсенчен тасатакан полицин ҫак подразделенишӗн пӗр самант та канӑҫ ҫук. Саккуна пӑсма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслет шыракан йӗксӗксем нумайлансах пыраҫҫӗ. Маларах финанс пирамидисене лексе е хваттер туянма пая кӗрсе улталанӑ ҫынсем нумай пулнӑ пулсан, паян вара амӑш капиталне ултавлӑ майпа туртса илекенсем ав йышланнӑ. Ку енӗпе бизнес тума шутланӑ икӗ предприяти ертӳҫине ярса илнӗ. Тепӗр ултӑ организаци тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Пирӗн тӗллев экономика енӗпе саккунсене пӑсакансене явап тыттарасси. 2012 ҫулта ун пек ҫынсем 450 ҫын пулнӑ. Пурӗпӗр вӗсем 1 миллиард та 200 миллионлӑх тӑкак кӑтартнӑ. Вӗсем хушшинче коррупциллӗ преступленисем, коммуналлӑ хуҫалӑхри укҫасене тӗрӗс мар усӑ куракансем, бюджет укҫине вӑрлакансем, взятка паракансем тата илекенсем, ҫынсене пахалӑхсӑр тавар сутакансем тата ыттисем. Пирӗн тӗллев вӗсене пурне те явап тыттарасси. Пӗлтӗр намӑса тата чыса ҫухатса взятка илекенсемпе те кӗрешме пӑрахман. 100 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пӗр ҫыннах темиҫе хутченлӑха кӗме те именмест. Экономика хӑрушсӑрлӑхӗн тата коррупцие хирӗҫ тӑракан управленин ӗҫченӗсем коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ҫаврӑнакан миллионсене те куҫран вӗҫертесшӗн мар. Халӑхран ытлашши укҫа сӑптӑракансене тӑрӑ ҫине кӑларсах тӑрасшӑн. Игорь Поручиков, Данифа Тагирова, Андрей Спиридонов, Республика.